Nke bahai tangmai khajana mari kiching song kha khlaina rang jotona kaham kurung tong na hene phaidi sing tini hai Kubui Hamjakma ni Kothoma eba love story na tui sing tini real love story na tui khana layana saiman layana je Kothoma tuma engkha Kothoma ni jeta Kubui hinmani Kubui tamo tei Kothoma wo jelani da chaya berini da chaya tei berini tamni bagi aseng birman kalaikha beri belakena birmani boho norok saimanana tamke jelabono birmano wanjugai nailia paithago hingkai jelabono breakup yoi bono kalangai thangmani ko tamni ke Kothoma no share khlaika Bwkhwk Saphee Jamatia norok Saphee Jamatia ni Kubui Hamjakma ni Kothoma no tabukona naya ko hingkai norok video description no ang link di dikha norok check out khlai naine di gapadia so kokolok sana thangya tini video no changai sibane music tala dialogue tamde raino khai se mo rai yastam khain phok kai ni tingwa no broi ka hamano Berini bo hingke ba Hena Debbarma salani hingke ba Kapil Debbarma Borok kungi hamjaklaimani 3 bosor eba bisiktam 3 year engkha Borok omahike hamjaklaike paithago tuma engkha saimanare Berini family no sengsekang wanchuklaine tei saimanane Berini bini buma bufa hingke sengsano yakari thangpaija Oni bagai bo bini kaka kaki songni nukungo tongai no bo bini langmano thang khlainani nayo teibo bini life no settle khlaiye talangnani nayo ahibono bo bini dharma babu hini kraksa kaka tamke chela hingke ba Bangalore tongo obaigeno salsa chela Bangalore ni nogo kifiloi phayo Ajarawo berai no sakaje nangbai malana hinai tamke berai bono ajarano ruimaliya jarawo aje bo dharma bufa khamani aje abufa osungsana yakarei thuinani nangkhwa au Bwkhwk Hena ni nukungo Hena ni bini langmawo belakino birman manno phai tongjawo haini bagai bo ajarawo asalo bo jalano jora ruimaliya yagulo jalabono belakino jolijaka tamake asalo malaya tongmani malaya ni bagai au jolaro besirbag no amahai sakni simi sarinani nayo berini dukho kosto no hingkai wanchugui naya je berai busu kosto klai tongkhna bo aborokno wanchugui se nailia bobini bonona asuk hamdagi tongkhanakai bobini baligo wanchunga nangmani tamni himba jung story mo nugo Kothoma jung saimano berai belakino birmani borok bo birmano bo bujnani nailia hingke omaikno salkuduk malaimani yaglo hingke salsa berino sakwa je angno video call khainai nono nainani mochungkha ama hingke chelabono saka yaglo hingke berai bono khalagi nisaka tamke ajaro berai makeup khainani nangi tongkha amoni bagi bobini dolno mobile no rotnum pamiri gari ni shamani yaglo hingke ochelabo video call khaimani jora hingke amahai jorawono je berini buwa chei phaika hingke phaimani yaglo hingke bini adol berino se phunugiriwo phunugui mani bagai chela berekino thamchi kajaka tei hojlai sungjaka tamni hingke bo berino nainamu chungui tongmani jora video call khai pano tamke bo berino nubi maleni bagai bo tension nangjaka yaglo hingke bo berino tirik khlaiye bo poknani phaijingo thangirukha tamke beri bono poknani naya beri bono hamjagino tongo tamke chela bo kichapono wanchugui nailia je berini phaijingo ajarawo berai makeup khlai tongmani bagai chelani call no bo receive khlai hinpano bo video calling go nukjagai kok saimane bagai chela bono breakup khlai rukha ngenok saima kana tini chelani character
bomahai je bini abani bagi bo kichapano wanchugui phadi ge sang tabuk sai malana bo tamni bagi omahai ungkha tamke bun bini a bengaluru bini teimasa burui tongo haini bagino bo oburino je Hena Debbarma no je Kopil Debbarma kaknani laikhate kabino rekha jung o Kothoma o saimano